YouTube para todos mis suscriptores, amigos suscriptores. Mira. Sara, Sara, mira, ¿a quién decirte? Amigos suscriptores de YouTube, vean mi video. Les comparto este bonito video. Oh, está todo duro. Te va a hacer mal, Luis. Te vas a dar una otra vez. ¿Ya por qué? Pues yo no estoy secando. Es malo que te la ropa aquí. Te da chorro. ¿A poco todavía se? ¿A poco todavía se? Estás fijando una bolita ahí. ¿Qué debe estar haciendo la moñita ahorita? Ya se preocupó por la bebé, ¿no, Sara? Luis, ponle leña a la fogata, Luis. La doctora. Luiso, ponle leña a la fogata para mis amigos suscriptores. Este video va para YouTube. ¿Quieres una camisa? Tengan cuidado con las víboras. Tengan cuidado con las víboras. ¡Ey! Todavía no se repone los frijoles. ¡Ey! ¡Ey! Está grabado y grabó que estamos en Que se quiera acostar ahí en la fogata. Que tenga frío. Este es un video que estamos en un poblado del estado de Veracruz. Mucha oscuridad. No existe la luz eléctrica cerca de aquí. A ver, si ves botellas, mételos también ya para que voy a pedir trabajo a un varón. La Comisión Federal de Electricidad se encuentra aproximadamente como en 5 kilómetros de distancia de este lugar. ¿Hay escuetes? Y traigo una bolsa, mira. ¿Cuánta? Pucha, pues ya sáquenlo. Ahí hay una casita como que allá vive un señor. Sí, es un señor que vive solo ahí. Párale. Con razón estás contaminando el aire. Ay, bueno, ya. Me lo traía. Ay, quémalo. Hay que quemarlo. Sí. Y la Luis. Ah, es cartón. Luis, ¿los agarraste? ¿Qué? Los cohetes. ¿Los cierros los trae? Trae lucero y no dice. Ya, porque más cerca me va a dar. También hay rollitos.